Харчыхтар часхыда усхунып, орай кӱске теере хайынчалар. Пӱӱнгі кӱнге республикада 2600 азыра кізі харчыхха ызыр салған. Ол санда 616 пала. Істезіглер хоостыра харчых ағырығлары 53 кізіде табылған. Ол санда пір кічіг пала даа. Сағам читі кізі имҷілернің хайиинда, оларға кирек процедуралар пирілчелер. Харчыхтар ӧӧнінде Саяногорск, Абаза городтарда паза Асхыс аймаанда учурапчалар. Ағырыбысхан кізілернің пірдеезі прививка турғыстырбаан. Ідӧк піреелері харчыхха ызыртып, тузында имҷілерзер айланмин салчалар. Пасхазы, тізең, хурт хоосты идінең суура тартып, тастабысчалар. Істезіглер чох, имҷілер чуғынҷах пар алай чох па, чоохтап полбастар. Аннаңар харчыхты лабораториязар пирерге кирек. Аның ӱчӱн пазох ла, ниме, аарлығ суғҷыларыма, аарлығ, ниме, тадар чонымзар айланарға сағынчам, ниме, клещевой энцефалиттің профилактический прививкам кӱскі кӱннері чит килзе, турғызарға ундутпаңар. Клещевой энцефалиттің ызыртхан соонаң хайда, ниме, осложнениелары кӧп, ниме, даже парализация пол парча, хайзы пірее кізілер пас ағырынаң, мигрень ағырығдаң, ниме, хайда иренчелер, ниме, профилактика хайдағ ниик турча, чем ол ағырысхан кізіні имнирге. Харчыхха ызыртханнарға илееде кӧп тус имненерге килісче. Имҷілер сизіндірчелер, хазых кізі кинек тее пол парарға айабас. Ідӧк ағырығлар уғаа тың аар иртчелер. Аннаңар хайди даа прививка турғыстырарға кирек. Аннаң пасха, ізік кӱннерде ох сектор, тубанахтар кізілерге чапсынчалар. Оларға ызырт салған орын хызар парча, чоох ысча. Арығзар парза, или хайда, ниме, суғ азынзар парза, кічіҷек палаҷахтарға хайди дее репеллент алып аларға кирек, сарығ сектең тоғыр, ниме, пысхыртыбызарға посты, ниме, чтоб тың ызырт салбасха. Но иди ызырт салған соонаң, если ол паланың аллергический реакция, улуғ даа кізінің аллергический реакция пар полза, ниме, ол ызырған чирін хайди дее, ниме, обработать надо, ниме, пірее мындағ антисептиктең, и, ниме, имнег туразынзар айланарға, если, ниме, сыпь хайда кӧп пар сыхса, ниме, позыңның хомай аллергический реакция, ну, кізі же пілче, имнег туразынзар хайди дее айланарға. Тубанахтар, харчыхтар город, аалларда даа, арығ кӧллерде дее кізее чапсынчалар. Аннаңар чонға постың хазиин хайраллап халар ӱчӱн хаҷан даа сизіктіг поларға паза улуғларны, кічіглерін хайығда тударға кирек тіп чӧп пирілче. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.